Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Innal hamdalillah نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. الحديث أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Sadaqallahul azim. Fadilatul Muhtaram Tuan Imam sahabat saya Ustaz Nasir bin Hutut yang kami muliakan Tuan Bilal, barisan EJK Masjid Al-Mujahidin, hadirin para jemaah sekalian yang hadir di malam yang mulia ini, tepatnya malam ke-18 atau 19 bulan Safar. Dan kita bersyukur kehadirat ilahi sampai saat ini umur kita dipanjangkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan dapat menikmati suasana ibadah yang baik. Saya percaya bahwa tuan-tuan sudah i'tikaf. Nawaitu al-i'tikaf fi hadzal masjid lillahi taala, dan alhamdulillah lebih daripada itu kita masih menjadi muslim yang terbaik, dapat menikmati sholat jamaah yang begitu tertib dan tersusun indah sekali. Kita maklum bahwa perjalanan hidup ini tiada yang tahu pengakhirannya melainkan Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana penjelasan satu bulan yang lepas, kemungkinan malam ini kita dapat menikmati ibadah yang baik ini, tapi juga tak mustahil besok malam kita sudah berpindah ke alam lain, atau mungkin juga kita akan berada di malam pertama di alam kubur. Kemudian hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, betapa nikmatnya hidup kalau kita dalam hidup ini sentiasa terus ingat kepada Sang Pencipta. Dan kita maklum dalam konteks ayat ini, qul, katakan Muhammad, sehingga dalam Al-Quran itu kadang-kadang Allah mengatakan qala yaqulu qawlan, banyak qul ay qawaqil. Dan biasa kita dengar yaitu qawaqil, di mana ada 3 qul. Sebab dia ayat ini atau surat itu sentiasa berurutan, dan mana-mana dalam majlis-majlis dia akan baca 3 qawaqil. Kenapa disebut qawaqil? Sebab diawali dengan qul. Pertama surat Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad. Yang kedua Al-Falaq, qul a'udzu birabbil falaq. Kemudian yang terakhir qul a'udzu birabbin nas. Apabila disebut qul, ini adalah fi'il amar, dan bentuknya dia dari kalimat qala. Qala asalnya dia adalah qawala, nama dia adalah bina al-jawwawi. Fi'il mudhari dia adalah yaqul. Kemudian fi'il amar dia adalah qul. Qul kebanyakan dalam Al-Quran, qul, katakan Muhammad. Selalunya kalimat ini adalah memberikan penjelasan sejelas-jelasnya. Qul, katakan Muhammad, innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Sesungguhnya kematian di mana kamu semua selalu menghindar, selalu lari daripada kematian,
Ya, siapa yang tidak takut dengan kematian? Melainkan para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab apa Al-Quran menyebutkan, inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sesungguhnya wali-wali Allah la khawfun alaihim, mereka tidak ada perasaan gerun, takut, bukan hanya di dunia tapi juga di alam akhirat, sebab mereka dijamin oleh Allah. Kemudian kebiasaan sebagai insan biasa, kita akan terus takut menghadapi dengan kematian. Betapa tidaknya kita akan berpisah dengan anak yang paling kita sayang. Kita akan berpisah dengan istri dan suami, adik-beradik yang paling kita cintai. Kita akan berpisah dengan segala-galanya. Maka itu umum manusia, termasuk kita takut menghadapi dengan kematian. Kalau malam ini kita boleh duduk bersama, bayangkan apabila besok malam kita berada di alam kubur seorang diri. Dan itu adalah identiti orang-orang yang cerdik. Sehingga Nabi menyebutkan, akfiru min dzikri hadhimil ladzat. Perbanyaklah kamu ingat dengan sesuatu yang memutuskan dengan semua bentuk kesenangan. Apabila Nabi ditanya, wa ma hadhimil ladzat ya Rasulullah, apa yang menghancurkan semua bentuk kesenangan? Nabi jawab, al-maut, itu adalah kematian. Penentunya adalah amal masing-masing. Dan dalam ayat ini, kalau kamu takut dengan kematian, lari sekalipun tafiru. Allah menggunakan farwa yafiru. Dia bukan lagi dhaba berjalan, bukan lagi masya berjalan, bukan lagi sar'a agak lari dan kecil, tapi tafiru. Sekalipun kamu akan lari daripada kematian, qul fa innahu mulaqikum. Mati itu yang akan menjemputkan kamu. Fa innahu mulaqikum. Ayat ini adalah amaran yang keras kepada siapa? Kepada orang-orang yang sentiasa lalai dalam hidupnya. Sedangkan sebagaimana disebutkan tadi, kematian datang bila-bila masa. Dia tidak ada kena-mena dengan orang yang sehat atau orang yang sakit, sama sekali tidak. Dia tidak ada kena-mena dengan orang yang ada jawatan ataupun tidak. Dia tidak ada kena-mena dengan orang yang badannya sehat, sesehat-sehatnya atau tidak. Dia tidak ada kena-mena dengan orang masyayikh yang berumur atau bayi yang baru lahir, tidak. Sebab apa? Kematian sudah diset oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu adakah mati macam itu saja? Tidak. Thumma turadduna ila 'alimil ghaibi wasyahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kamu semua, kata Allah, akan dimasukkan dalam mahkamah Allah. Tidak ada yang terlepas. Termasuk anak-anak kita, sekecil apapun, akan berhadapan dengan situasi itu. Fayunabbi'ukum, kalimat ini maka itu disebut nabba'a yunabbi. Ada istilah nabi. Nabi itu artinya orang yang memberi tentang, orang yang bagi maklumat, itu namanya nabi. Walaupun arti asal ada beza antara nabi dengan rasul, tapi asal kalimat dia nabba'a. Maka itu ada surat An-Naba. Tapi nabba'a yunabbi'u, fayunabbi'ukum menggunakan fi'il mudhari. Fayunabbi'ukum, kamu akan. Fi'il mudhari artinya sesuatu kalimat yang mempunyai arti sekarang dan akan datang. Kebarangkalian mati akan mati sekejap lagi sekarang, ataupun yang akan datang. Tapi kepastiannya akan disoal siasat 100%, dia adalah pasti. Apa agaknya yang akan Allah soal siasat? Bima kuntum ta'malun, dari semua bentuk apa yang kamu amalkan sepanjang hayat. Kemungkinan kita bergurau, kemungkinan kita serius, bergurau atau serius, semuanya tidak akan pernah lepas daripada catatan malaikat yang ditugaskan khas oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini adalah jelas. Kemudian hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kata keterangan itu hari, maka apabila manusia sudah confirm dia meninggal dunia, yang sudah disahkan meninggal dunia, maka itu disunnatkan dibuat at-tajhid, artinya secepat mungkin pengurusannya.
Pengurusan jenazah hendaklah dibuat yaitu secepat mungkin. Dia tidak boleh ditunda-tunda. Dia tidak boleh dilambat-lambatkan. Sehingga ada satu istilah bahwa rupanya di antara 6 tahun mulia dan tidaknya jenazah apabila pengurusannya dia adalah cepat. Saya ulang, di antara tanda-tanda yang disebutkan oleh Nabi jenazah itu baik apabila pengurusan jenazah itu adalah cepat. Allahu Akbar. Dan itu tidak boleh terlalu lama ditunggu-tunggu. Ahli waris dikatakan dalam konteks hukum dia mesti secepatnya berurusan supaya jenazah itu cepat diuruskan. Dan kita maklum kata itu tadi, makruh hukumnya jenazah yang meninggal hari Jumat sepatutnya dia sudah selesai. Katakan urusan dia 8-9 sudah selesai. Tapi memandangkan dia EJK atau orang yang agak ada penghormatan dalam masyarakat, sehingga ahli warisnya bagi tahu kepada pihak masjid supaya jenazah ini kita sembahyangkan dulu memandangkan hari Jumat supaya ramai orang yang menyembahyangkan. Makruh. Padahal kita baik, sebab ramai orang yang akan menyembahyangkan apatah hari Jumat. Tapi tidak. Hukum dalam konteks hukum semua ulama mazhab kalau sengaja untuk ditunggu lama-lama supaya orang ramai menyembahyangkannya sedangkan dia sudah ada masa untuk ditanam kemudian ditunda-tunda, hukumnya dia adalah makruh. Itu adalah jelas. Kemudian bolehkah dibacakan Al-Quran sebelum dia dimandikan? Ini selalu timbul isu yang biasa kita dengar. Bolehkah tidak jenazah itu apabila confirm sudah jelas dia sudah meninggal untuk dibacakan Al-Quran? Kita tengok dalam konteks kita ini sebab ada pandangan-pandangan di sini bahwa waqad ajma'a ahlus sunnah ala anna su'al al-malakaini fil qabri haqqun. Saya baca konteks. Ahlus sunnah wal jamaah yang pandangan-pandangan macam kita yang kita ikutkan itu bahwa soal siasat dalam kubur itu adalah hak. Itu keyakinan kita. Wa anna kulladhi ruhin min bani adam yus'al fil qabri. Mana-mana anak Adam yang meninggal dunia confirm dia akan disoal siasat oleh malaikat mungkar dan di dalam kubur. Dan mengikut pandangan daripada Imam Suyuti ala an-nam la yus'al thamaniya, tapi dalam banyak tu yang akan disoal siasat, Imam Suyuti rahimahullah ta'ala seorang alim al-alama, ada orang dia disoal siasat tapi dimudahkan soal siasat. Bahkan pandangan dia mengatakan tidak langsung itu dari hebatnya jenazah itu. Pertama di sini disebutkan asy-syahid wal murabit, yaitu orang yang mati dalam peperangan atau mereka adalah orang mati syahid. Sehingga dalam pengurusan jenazahnya dia mesti berbeza. Dia tidak perlu disembahyangkan, dia tidak perlu dimandikan, dia tidak perlu dikafankan dengan benda-benda lain, mencukupi pakaian yang dia guna. Itulah kemuliaan asy-syahid, pejuang-pejuang Islam yang gugur dalam peperangan melawan orang-orang kafir. Maka mereka tidak layak untuk dibuat sebagaimana jenazah biasa. Kalau jenazah biasa, kalau katakan dia dikuburkan tidak dimandikan, maka itu wajib dibongkar balik dan kena mandikan. Itu jelas. Tapi apabila mati syahid tidak perlu itu semua. Dari mulianya jenazah itu. Yang kedua, ada juga pandangan ini wal maq'un. Ya, ada pandangan adalah orang yang mati sebab sakit perut. Kita memang tak nak sakit perut, tapi ada keistimewaan itu. Termasuk juga di sini wal maitu zamanit ta'un. Orang yang meninggal apabila ada bencana ta'un, wabak yang dahsyat. Ada pandangan Imam Suyuti orang ini tidak akan disoal siasat oleh malaikat munkar dan nakir.
Kemudian disebutkan di sini as-siddiq wal atfal, itu anak-anak kecil. Jadi anak kecil tidak ada keperluan untuk dipanjangkan atau disosialisasikan oleh malaikat munkar dan nakir, sebab mereka adalah bebas. Bahkan kalau ibu bapa ada anak meninggal dia waktu kecil, maka doa tatkala kita menyembahnya kan dia berbeza. Bagaimana dia? Katakan anak umur 2-3 tahun meninggal, kan dia kena sembahyangkan itu. Tapi doa itu lain. Apabila lepas takbir ketiga mendoakan, dia kena doanya Allahumma ja'alhu faratan li abawayhi wa salafan wa dukhran wa 'idatan wa 'tibaran wa syafi'an. Ya Allah, jadikan jenazah ini untuk menyenangkan kedua ibu bapanya, walaupun ibu bapanya masih hidup lagi. Saya ulang. Jadi apabila ada jenazah yang baru, artinya dia budak kecil belum balik, maka dia ada doa khas. Rupanya doa itu bukan hanya untuk kepada bayi itu, kepada jenazah itu. Justru, ya Allah, jadikan jenazah itu untuk memudahkan urusan kedua ibu bapanya nanti di alam akhirat. Wa syafi'an wa thaqil bihi mawazinahuma. Ya Allah, beratkanlah amanat timbangan kedua ibu bapanya disebabkan kematian anaknya ini. Jadi artinya anak ini meskipun ibu bapa belum meninggal, apabila menyembahyankan anak yang belum balik, yaitu memandangkan budak ini tidak akan disosialisasikan, maka ada doa khas tatkala menyembahyankan jenazah yang masih kecil. Jelas itu. Wa thaqil bihi mawazinahuma. Berikutnya, wa afril as-sabra ala qulubihima. Ya Allah, penuhilah kesabaran ke hati kedua ibu bapanya. Jadi seakan-akan kita berdoa lepas takbir keempat, tapi lebih banyak doa itu ditujukan kepada ibu bapanya. Sebab ini akan menjadi syafaat syafi'. Anak ini akan memberikan syafaat pertolongan kepada ibu bapa. Tuan-tuan boleh cek keterangan saya ini. Ya, apa itu? Muka surat 436. Kemudian hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ada juga pandangan dari Imam Suyuti, orang yang akan dimudahkan soal siang kubur, dikatakan wal mayitu yaumal jum'ah aw lailataha, yaitu orang yang meninggal malam Jumat ataupun hari Jumat. Dan ini memang ada hadis khas ini tentang orang-orang ini. Ya, tak kira mereka bagaimana perjalanan hidupnya, tapi satu keistimewaan. Kemudian nantinya wal qari kulla lailatin tabarakal mulk. Ini yang selalu dibawa oleh imam-imam Hanif, oleh imam ya sahabat saya tadi Ustaz Nasir. Rupanya diantaranya adalah orang yang membaca surat Al-Mulk setiap malam. Dia tidak wajib, tapi sekarang kan umum. Lepas isya dia baca sama-sama. Ya walaupun tak baca sama-sama, itu penting diwariskan kepada anak. Jadi tiap malam baca. Rupanya Imam Suyuti rahimahullah ta'ala memberikan penjelasan wal qari kulla lailatin, orang yang membaca setiap malam apa dia? Surat Al-Mulk, yaitu surat Al-Mulk. Tak panjang. Ya, kenapa dibaca sama-sama? Ya sebab memudahkan itu saja. Jadi seandainya lepas sembahyang tak nak baca sekarang ini tak ada masalah. Tapi apabila di Bukit atau banyak tempat dibaca lepas sembahyang isya, itu supaya biasa saja itu. Dan tuan-tuan tidak perlu merasa dosa sebab tak baca. Artinya tak baca bersama-sama. Jadi seandainya nak baca lepas maghrib, nak baca nantinya sebelum tidur, sama saja itu. Ingat saya katakan tadi, maka itu mujahidin ini ya membiasakan saja. Rupanya ada panduan dari Imam As-Suyuti, orang yang membaca surat Al-Mulk setiap malam, mereka termasuk orang-orang yang akan dibebaskan daripada soal siasat. Tuan-tuan boleh cek muka surat 400 Fiqhul Islam wa Adillatuhu juzuk kedua. Ini penting. Saya khawatir selama ini baca itu saja.
Rupanya memang ada alasan. Selain ada hadis-hadis yang lain. Lagi bagus, tengok, apabila dipahami makna satu persatu. Walaupun ada ayat-ayat yang berkaitan bagaimana salah seorang sahabat apabila mereka lalu di antara dua kubur, ternyata apabila dia lalu dalam kuburan-kuburan yang agak sunyi pada zaman Nabi, tidakkah sahabat itu merasa kagum? Dia tidak tahu. Kenapa? Allah perdengarkan dari kuburan itu orang yang membaca surah Al-Mulk, dan dia dekatkan telinganya itu. Apabila ingin meyakinkan betul ke tidak, dia datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, peristiwa yang baru dia dengar, dan Nabi mengiyakan itu, sehingga dikatakan al-munjir, seakan-akan surat Al-Mulk menjadi pengawal keselamatan kepada jenazah yang biasa baca. Jadi ini penting. Barangkali apabila sebagian orang itu kan ia berpandangan itu Nabi tak buat bersama-sama, ya mereka mengatakan bid'ah, yaitu kan ada macam itu. Kan ada, ya Nabi kan tak pernah buat, sahabat tak pernah buat, maksudnya baca sama-samanya itu kan. Jadi akan ada isu-isu yang mengatakan dia bid'ah sebab Nabi tak buat macam itu. Walhal tujuan di mujahidin atau tempat lain itu macam itu supaya dia membiasakan. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Lalu kalau jenazah itu belum dimandikan, dan ini umum, bolehkah dibacakan Al-Quran? Tengok di sini. Qala al-Malikiyah, berkata Imam Malik rahimahullah taala, tukrahul qira'ah 'inda al-maut in fa'alu istinanan kama yukrahu al-qira'ah ba'da al-maut wa 'ala al-qabr li'annahu laysa min 'amali as-salaf. Pandangan Imam Malik rahimahullah ta'ala memandangkan dia belum dimandikan dan dalam keadaan kotor, maka itu makruh hukumnya dibacakan Al-Quran. Itu pandangan Imam Malik rahimahullah ta'ala. Dia berbeza dengan sebelum meninggal. Dia berbeza dengan sebelum meninggal. Kalau sebelum meninggal, tengok ini, qala al-Hanafiyyah wasy-Syafi'iyyah, dan Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala berpandangan sunnah malah digalakkan dibacakan surat Yasin dan surat Ar-Ra'd. Ingat ini, Yasin dan Ar-Ra'd. Kenapa? Sebagaimana saya sebut satu bulan lepas, sebab syaitan paling sibuk untuk menjerumuskan orang yang sedang nazar itu tatkala berikan nazar, sehingga ada gambaran syaitan dari sebelah kanan dan syaitan dari sebelah kiri. Tapi apabila dia meninggal, pandangan Imam Malik supaya cepat diuruskan. Artinya kalau sudah confirm dan sudah disahkan oleh dokter, polis sudah datang, tidak ada jalan lain melainkan dipercepat. Itu saja. Siapa yang mempercepat adalah ahli waris, bukan orang lain. Dia adalah ahli waris. Itu tujuan Imam Malik rahimahullah ta'ala. Kemudian hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini pandangan beliau. Dan apabila sudah confirm dia meninggal, disunatkan, tengok ini, dihadapkan ke arah kiblat. Malah tatkala dia nazak pun sudah disunatkan menghadap kiblat, supaya roh itu keluarnya waktu jenazah ini menghadap kiblat. Itu penting sekali. Bahkan Hudzaifah al-Yamani yang pemegang rahasia Nabi terpenting itu namanya Hudzaifah al-Yamani. Apa dia sebut? Wajibuni. Sebelum menghembuskan nafas waktu dia boleh cakap, hadapkanlah saya ke kiblat. Begitu juga Fatimah Az-Zahra, kata itu berkata kepada Ummi Rafi'ah sebelum dia meninggal, wajibuni al-qiblah. Jadi menghadapkan kiblat bukan hanya tatkala confirm meninggal, tapi sebelum meninggal. Itu penting. Kemudian hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, apabila sudah confirm juga, waktu zafiyah, cepat buka bajunya. Baju yang
yang dipakai. Li'alla yusra fasad. Kemudian wa tudau yadahu bi jambayhi. Ini yang agak sedikit berbeza ya. Ini agak sedikit berbeza. Selalunya kita apabila ada jenazah, kedua tangan itu diletakkan di atas perut, betul kan? Tapi apabila saya berkonsultasi dengan seorang profesor juga itu yang berada di situ, sama dengan pendapat ini. Kalau tengok di sini dikatakan wa tudau yadahu bi jambayhi. Hendaklah letak tangannya di sebelah jam, artinya sebelah tepi. Wala tudau, tengok ni, wala yajuzu wad'uhuma 'ala sadri. Tidak boleh meletakkan tangan jenazah di atas dada. Orang ini yang umum. Kemudian kenapa? Li'annahu min 'amalil kuffar. Ya Allah, terpulang adakah kita yang buat macam itu sebab kebiasaan atau sebab tengok orang lain? Wallahu a'lam yang ini. Tapi seandainya diletak di atas dada, adakah dia haram? Sama sekali tidak. Dia tidak melibatkan hukum haram sama sekali tidak. Tapi memang yang terbaik diletakkan di tepi. Tengok kalimat ini, wala yajuzu wad'uhuma 'ala sadri li'annahu min 'amalil kuffar. Bahkan ini wa tukrahu 'inda al-Hanafiyah. Ini Imam Abu Hanifah, yang tadi Imam Malik. Mengikut pandangan Abu Hanifah rahimahullah ta'ala, makruh qira'atul Quran hatta yuqsal. Ya sama ini, sampai jenazah itu cepat dan selesai dimandikan. Sebab kekuatan, keindahan, kebesaran Al-Quran seakan-akan tidak layak bersamaan dengan orang yang sedang dalam keadaan kotor. Artinya jenazah itu kotor sebelum dimandikan. Dan kalau biasa memandikan jenazah, jarang jenazah yang tidak keluar kotoran. Dan falsafahnya sekali lagi supaya cepat jenazah itu dimandikan. Ini pandangan siapa? Imam Malik dan Imam Abu Hanifah rahimahullah ta'ala. Tapi Imam Syafi'i dalam konteks ini tak jauh berbeza juga. Alasannya supaya cepat dimandikan. Kemudian hadirin, ini selalu kita dapat. Bolehkah mencium jenazah selepas dimandikan? Kadang-kadang selepas disembahyangkan atau akan dibawa ke kubur, dia kan kadang-kadang dibuka. Boleh ketika dalam pandangan hukum syara, atau adakah dia termasuk hukum sunnah? Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, wajaza taqbilul maiti tabarrukan. Hukum dia adalah jawaz, dia adalah harus. Jadi tidak perlu kita dengan suara yang tinggi, tak boleh, tidak. Dia boleh. Apatah lagi orang yang meninggal itu orang alim al-allamah. Kenapa? Tabarrukan, ambil keberkatan. Bagus itu. Agak digalakkan yang ini. Apabila ada izin daripada ahli waris. Kemudian wa mawaddatan, dikatakan wahtiran. Kalau anak yang meninggal atau ayah yang meninggal, maka waris pun boleh menciumnya. Sebagai tanda apa? Mawaddah, perasaan sayang, pertemuan terakhir antara muka kita dengan muka jenazah. Jadi ini tidak timbul isu apatah lagi haram, apatah lagi bid'ah dan lain sebagainya. Memang ini agak bukan digalakkan sangat, tapi dia adalah boleh. Jadi ini tuan-tuan boleh cek dalam persoalan ini. Dan Nabi sendiri pernah berbuat sesuatu tentang persoalan sahabat-sahabat yang yang Nabi sendiri cium sahabat itu. Termasuk ini Nabi Muhammad qabbala Uthman bin Maz'un. Apabila Uthman bin Maz'un meninggal, Nabi cium sebelum dia ditanam pipi daripada Uthman bin Maz'un. Itu dasar dia. Begitu juga wa qabbala Abu Bakar An-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar apabila Nabi dah meninggal dunia, walaupun sesibuk di Bani Thaqifah, sebelum Nabi ditanam di Bini Aisyah, Abu Bakar pun masih mencium
pipi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini tidak ada isu. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi jelas apa itu, sebagaimana saya katakan tadi, mempercepat urusan jenazah dia adalah terpenting. Pertama, ada hadis kata Imam Ahmad, karamatul mayyit ta'jilu, termasuk kemuliaan jenazah apabila dipercepat urusannya. Kemudian hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, yang kedua, apa pentingnya sudah selesai, sudah disembahyangkan. Selalu di mujahidin itu akan disebutkan, sesiapa di antara tuan-tuan yang ada urusan hutang-hutang itu selalu. Dan ini penting. Sebab apa? Dia termasuk wa ammal isra bi qada'i dain falitakhfifil mas'uliyati 'anil mayyit. Termasuk mempercepat urusan hutang piutang jenazah. Kita kan tak tahu, ada yang tahu, ada yang tak tahu, termasuk ahli waris. Rupanya apabila dipercepat urusan hutang piutang, dikatakan dalam konteks ayat ini, falitakhfifil mas'uliyat, supaya mudah urusan jenazah tatkala dia berada di alam kubur. Jadi ini penting kepada ahli waris, sehingga harta warisan tidak boleh dibagi sebelum selesai hutang piutang, sebelum urusan hutang piutang jenazah dan wasiat. Sehingga ini termasuk perkara yang mesti di-tajwid, artinya dipercepat. Kemudian apabila jenazah ini ada hutang, oke, tengok ini, hadza idza kana lahu malun yuqda minhu dayn. Yang dimaksudkan dalam ayat nafsul mu'mini mu'allaqatun bidayni, Nabi pernah menyebutkan kisahnya bahwa roh jenazah itu terapung-apung, tergantung, tersiksa sebab dia ada hutang, walaupun satu sen. Sehingga dikatakan hadza idza kana lahu malun yuqda minhu dayn. Ini berkaitan dengan jenazah yang ada harta untuk dibayar. Wa amma man la mala lahu wa mata 'aziman 'ala al-qada faqad warada fi ahadits ma yadullu 'ala anna Allah yaqdi 'alaihi. Adapun jenazah yang dia waktu meninggalkan hutang, tapi jenazah ini sudah berusaha untuk menggantikannya, untuk membayarnya. Dan ahli waris pun tak ada kemampuan untuk membayarnya, dan jenazah ini bertungkus lumus sebelum meninggal untuk menggantinya, tapi tak ada kemampuan. Dari sudut hukum dikatakan di sini, wa hadza ma yadullu ala anna Allah yaqda anhu. Allah akan menyelesaikannya sebab dia sudah niat. Yang dimaksudkan tadi jenazah ini akan bermasalah di alam kubur sebab dia ada hutang, hatta yuqda anhu, apabila jenazah itu ada harta untuk dibayar tapi mereka dia tidak membayar. Jadi perkara-perkara sebegini saya katakan bahwa terlalu penting, dan Nabi menyebutkan dalam hadis Ibnu Umar dan hadis-hadis yang lain. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini masalah agak besar tapi biasa, bukan melibatkan sah dan tidaknya. Bagaimana dengan jenazah? Ini Isya sudah cepat, Isya agak cepat sekarang. Kalau saya sambung, dia masalah akan terpotong itu. Saya agak kritikal ini berkaitan dengan kalau menyembahyangkan jenazah sebagai masbuk. Ada jenazah, kita terlambat. Kita sekarang nak menyembahyangkan, tapi kita terlambat. Imam sudah masuk takbir ketiga, kita baru datang. Apa yang patut dibuat oleh makmum yang makmum masbuk ini? Adakah mengejar takbir supaya sama dengan imam bagi salam? Apa yang akan dibaca? Adakah dia akan membaca sebagaimana apa yang dibaca oleh imam?
Imam tentu takbir pertama baca Fatihah. Lepas takbir kedua baca salawat. Okey. Lepas takbir ketiga baca doa. Lepas takbir keempat baca doa. Lalu adakah sekarang makmum yang masbuk sembahyang jenazah ini, adakah dia akan membaca bacaan yang dibaca oleh imam, ataukah adakah dia akan membaca Fatihah? Atau kalau posisinya sekarang, kalau jenazah itu dah hampir akan diangkat, kemudian kita nak juga menyembahyangkannya, atau katakan dia sekarang imam sudah takbir keempat, dia baru masuk, adakah makmum masuk dalam menyembahyangkan jenazah ini perlu membaca Fatihah, atau adakah dia perlu membaca salawat, atau adakah dia perlu baca doa, atau dia akan tidak perlu baca apa-apa asal kata takbir? Itu persoalan kedua yang berkaitan masbuk. Yang ketiga, bolehkah apabila jenazah diangkat tiba-tiba ada ahli waris, tolong stop, saya nak menyembahyangkan juga. Adakah orang yang semacam ini, walaupun kenalan rapatnya atau bosnya, untuk menyetop supaya jenazah ini diletakkan ke bawah, kemudian dibagi ruang untuk orang itu menyembahyangkan jenazah? InsyaAllah dalam konteks ini kita akan sambung dalam pertemuan yang akan datang, yang insyaAllah kita akan ulang-ulang persoalan ini dengan harapan semoga tuan-tuan dengan saya menjadi jenazah yang terbaik, akan ramai orangnya yang akan menyembahyangkan. Dan soalan terakhir, kenapa perlu ada 3 saf? Kalau sembahyang biasa kita mesti penuh, kenapa dalam sembahyang jenazah saf tak perlu penuh tapi dipentingkan banyaknya saf? Wa aina dalil, dan mana dasarnya? InsyaAllah kita akan sambung dari semasa ke semasa. Semoga Allah memberkati kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.